ไอส่วน พรหมพิราช ทุนพิกรวี นกนางหงส์เหย หางปักหาง ปักหางปกไปต่ำ ต่ำค่ำค่ำคืนคืน ปะทะตะระผอง ออง อ่อง อ่อง สิทธิมาระ มหาสิทธิมาระ อินทาวรุณัง มหาอินทาวรุณัง เอ๋ยยะเหิงเหิง สิทธิ สิทธิธนมารปะเต ละเลิกเพิกพ้นความ จักวราวุธ ภารุโส เขลันตะเร อาระวะเก สัมภิเจโต มหาภิเจ จตุตันตินะ จักกาวสติตินา มาเยนะ มหายักขา สวาหะ สวาหายะ โอมนะโม สิทธิการะวิลายะ รัตตปัสสะนัตถะรัตนัตตยะ สัตถุ มัญชราภวิตหาตา มัตตยะตะจตุมารา ปะระยะนังจตุมาระ ยาราวิจานะมุขสันตยะ มหาโพธิมูลา นินทิยาจตุบรภา ปรายะนังจตุมารภา มยวิละนะเนกา เทวตายะสัปปริวารายะ อิมังสันตัง อาสัตถาตยะหนะทัตตา หันตะตักขา ปัจจะปัจจะ มารมรณัง สัพพะสัตตุวินาสันตุ สัพพะยักขา ภูมิปันธา รักขันตุ ภูตปันตา ยักขปันตา ปิศาจปันตา เทวัสสะปันตา มหาเทวัสสะปันตา อ่องเหิง พุทธสวาหาย โอมนะโม สิทธิเกจิรายันตุ นามะพหายะ สันติ ทีฆายุกา ยาจะยะธัมมา สัพพะคตะ สัพพะพุทธัสสะ สวาหาย โอม สติสะ พรหมเทวติ ภรวสิทธิ สวาหาย ปฐวีปรสุนรติ สัพพัญญูโพธิมันทรัง อสังเขยโย มารเสนาชัยโย ชยันติปรกัมมัง มหังสามิ สัพพะสัตตุวินาสันติ สวาหายะ โอมนะโมนะเมตไตโย เตสัง สิสิเตสัง มหาอิสิเตชัง ปุริสะเตสัง มหาปุริสะเตชัง อิมายะ สัพพะโรคา สวาหายะ สักขะตวา มหาละพัง มหาโภคัง มหาพะ มหายะสัง มหาปริวารัง สัมปันนัง อุตตมะรูปะวรัง พลัง อหัสสะคุณวัตตา อนันตาคุณัง อรุขันตุ ปริชัยยะ วัฏฏาวัฏฏติ โอมสิทธิสวาหาย โอมนะโมสัมพุทโธ โพธิปัลลังเก นิสิติพุทธปุตโต ทานะสีละวา สหัสสะวิริยะขันติยะวา สัจจะอธิฏฐาเนนะวา เมตตาอุเบกขายะวา อาละวะยะมะทิละวะโทสะสะมัตตวา ปุปะนิสายะทัสสะปรมิโย ตังรักขันตุ อาคเนยะทิสายะทัสสะปรมิโย ตังรักขันตุ อุตตราทิสายะทัสสะปรมิโย ตังรักขันตุ อิสานะทิสายะทัสสะปรมิโย ตังรักขันตุ เหทิมายะทิสายะทัสสะปรมิโย ตังรักขันตุ ภูมะทิสายะทัสสะปรมิโย ตังรักขันตุ สัพพะทิสายะทัสสะปรมิโย ตังรักขันตุ สัพพะทา สักขะตวา พุทธรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง หิตัง เทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะ โสตินา นัสสันตุ ปัตตวา สัพเพ ทุกขา วุปสเมนตุ เต สักขะตวา ธัมมรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง ปริลาหุปสมนัง ธัมมเตเชนะ โสตินา นัสสันตุ ปัตตวา สัพเพ พยา วุปสเมนตุ เต สักขะตวา สังฆรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะ โสตินา นัสสันตุ ปัตตวา สัพเพ โรคา วุปสเมนตุ เต นัตถิเม สรณัง อัญญัง พุทโธ เม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวัจเจนะ โหนตุ เต ชยมังคลัง นัตถิเม saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Buddho maṅgalasambhūto, sambuddho dīpaduttamo, buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuñcare. Dhammo maṅgalasambhūto, gambhīro duddaso aṇuṃ, dhammamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho maṅgalasambhūto, varadakkhiṇeyyo anuttaro, saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā vūpasamentu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Ārogyaṃ paramā lābhā, santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ, vissāsa paramā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. ญาติโยมท่านสาธุชน อันนี้เป็นกำสูตรถอนมหาตูปหลวง แก้คืดแก้ซา แก้เสนียดจัญไร ไล่ไข้โควิด-19 ออกไป จากบ้านจากจอง จากเคหสถานบ้านจ้อง ของป้อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยมไป ต่อไปนี้เฮาก็จะได้อยู่สุขวันหวั่นใจ๋ โรคภัยไข้เจ็บบ่มาเบียดเบียน หื้อสุขกายสุขใจ๋ อยู่กับลูกกับหลาน กับปี้กับน้อง กับสังคมมนุษย์เฮา ได้กิ๋นได้ตาน ได้รักษาศีล ได้บำเพ็งเจริญศีลธรรมกรรมฐาน ค้ำจูวรพุทธศาสนาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หื้อก้านกุ่งรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไป อาตมาภาพก็ได้นำธรรมะมาเตสน์ วันนี้ก็ชื่อว่าชัยมงคล 38 ประการ ซึ่งเป็นมงคลญาติโยม อย่างเช่นว่า Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā นี่เป็นข้อต้น ไม่คบคนพาล ไม่คบคนพาลคนชั่ว คบบัณฑิต ท่านผู้รู้เป็นมงคลนะ Pūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. บูชาบุคคลที่ควรบูชา นี่เป็นมงคลนะ ญาติโยม บูชาบุคคลที่ควรบูชา บูชาคุณพ่อคุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สิ่งที่เราเคารพนับถือเป็นมงคล เป็นมงคลนะญาติโยม แล้วก็ Mātāpituupaṭṭhānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. เราได้ตอบแทนบุญคุณหื้อแก่บิดามารดาผู้มีอุปการะคุณ ก็เป็นมงคลกับลูกกับเต้า ในมงคล 38 ที่ได้สาธยายไป พ่อแม่ เรียกว่า Anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamaṃ. พ่อแม่ได้เกื้อกูลอาดูรต่อลูกต่อเต้า กำเนิดลูกเต้ามาแล้ว บ่เอาไปทิ้งไปขว้าง เลี้ยงดูส่งลูกเต้าฮ่ำเฮียนศึกษา จนได้จบปริญญงปริญญามา ก็เป็นมงคลกับพ่อกับแม่เน้อ เนี่ย ญาติโยม การได้ฟังธรรมะตามกาลตามเวลา เช่นว่าญาติโยมได้ฟังธรรมะตุ๊เจ้า เปิ้นเตสน์เปิ้นเตสนาในวิทยุในคลื่นต่างๆ นั่นเป็นมงคลนะญาติโยมนะ เป็นมงคล เฮาได้ฟังธรรมะ ได้ศึกษาเป็นพหุสัจจะ ได้สดับรับฟัง ก็เป็นมงคล มงคลหนึ่งในมงคล 38 ความอดทนก็เป็นมงคล ได้หันตุ๊เจ้าพระสงฆ์ Samaṇañca etam maṅ ก็เป็นมงคล ได้หื้อตานตามกาลตามเวลาก็เป็นมงคล นี่มงคล 38 ก็ได้สาธยายหื้อท่านทั้งหลาย ได้ยินได้ฟังจบไปเป็นปริโยสารกันเป็นที่เรียบร้อย อาตมาก็ต้องจะเจิญเทวดาเข้าไปคุ้มครองรักษาบ้าน เคหสถานบ้านจองของพ่อแม่พี่น้องญาติโยม ณ โอกาสบัดนี้เน้อ Parittuna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cādayo catulokapālarājā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattāvakādayo ariyasāvakā ca puthujjanakalyā ca sammādiṭṭhi yeva buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā ito ṭhānato yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatānaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavararakkhano taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nārado varasārathī padumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassi tamonudo titthaso asamo loke ṭhito ca varo putto ca varo putto vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho koṇāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasabalā buddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇā āsuṃ pītiye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsati me buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsati me buddhe yo naro saraṇaṃ gato kappāni satasahassāni dukkhasiṃ no gaccati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamassamasavassa mahito svākkhātassa matepi no. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīlino. Namo omātyāraddhanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namo Kālapabhāvena vigacchantu upaddavā, namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā, namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha yāmanujjhāya pajīva pariṃ. Tasmā hi ne rakkhatha appamattā, yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yattanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, tayajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññaṃ, samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gabbhinīyante sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa sahajātasampādāya, tato dhammā mahitā va, pattāni sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sabbattaṃ vāpi byatthi kiñci, catūhapāsesi vippamuttā ca, abhiṭhānanti abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyatā, atha satthavāti jhāyā, atha pāpiṭṭhā padhāni vuṭṭhāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanaṃ pakumbhe yathā paripuṭṭhake, gimhānamāse paṭhaviṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāmi suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Pāyīti moraparittaṃ. Yatohaṃ bhagini ariyāya cariyā jāto, nābhijānāma sañcicca pāṇaṃ jīvitavāropena, tena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassi muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, te taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesūpadanupppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhitā hoti saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhito, santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā avañcanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātivedha paṭikkama. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhito, santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā avañcanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātivedha paṭikkama. ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ขอเจิญร่วมอนุโมทนาบุญใหญ่กับก้าวสำคัญของการเผยแผ่ธรรมะสู่ชุมชน สถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา วัดบรรพตสถิต จังหวัดลำปาง ได้จัดตั้งสถานีวิทยุคลื่น FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ ณ วัดบรรพตสถิต ตำบลพระบาท อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง เพื่อเป็นกระบอกเสียงแห่งธรรม ข่าวสารงานบุญ และสนับสนุนกิจการคณะสงฆ์ มาตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2569 บัดนี้เถิงเวลาอันเป๋นมงคล ขอเจิญร่วมงานทำบุญเปิดสถานีวิทยุวัดบรรพตสถิต และพิธีสามีจิกรรม สูมาคารวะ สะเกลาดำหัว ครูบาอาจารย์ พระนักเผยแผ่ เครือข่ายคลื่นสีขาว ประจำปี 2569 พบกั๋นในวันเสาร์ตี้ 25 เมษายน 2569 นี้ เวลา 8 นาฬิกา ประกอบพิธีสวดถอนตามโบราณประเพณี 9 นาฬิกา 30 นาที ร่วมฟังเวทีเสวนาธรรม พระสงฆ์กับการสื่อสาร เล่าขานวิทยุท้องถิ่น 10 นาฬิกา 30 นาที พิธีเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตา เพื่อความเป๋นสิริมงคล 11 นาฬิกา 29 นาที พิธีเปิดป้ายสถานีวัดบรรพตสถิตอย่างเป๋นทางการ 12 นาฬิกา อิ่มบุญอิ่มต๊องกับโรงทาน อาหารเลิศรสจากญาติธรรม 13 นาฬิกา ร่วมพิธีสามีจิกรรม สะเกลาดำหัวพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ พระนักเผยแผ่จำนวน 50 รูป 14 นาฬิกา พิเศษ กิจกรรมจับสลากมอบของขวัญรางวัลแทนใจ๋หื้อแก่ญาติโยม ขอเจิญคณะศรัทธาท่านผู้ฟัง ร่วมเป๋นเจ้าภาพปัจจัยถวายพระสงฆ์ 50 รูป รูปละ 1,500 บาท หรือตามเจตนาศรัทธา บริจาคได้ตี้ธนาคารกรุงไทย สาขาลำปาง จื้อบัญชี กองทุนสนับสนุนการเผยแผ่พระพุทธศาสนา วัดบรรพตสถิต เลขที่บัญชี 503-3-15564-4 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 086 586 7540 หรือ 098 005 2515 25 เมษายนนี้ เฮามาฮ่วมสะเกลาดำหัว ร่วมสืบสานประเวณีปี๋ใหม่เมือง ณ วัดบรรพตสถิตลำปาง คลื่น 106.50 เมกะเฮิรตซ์ คัมภีร์อุปาทสันติ เป็นวรรณกรรมภาษาบาลีของล้านนาไทย แต่งโดยพระมหามังคละศีลวังสะ พระเถระนักปราชญ์ของชาวเชียงใหม่รูปหนึ่ง ในสมัยของพระเจ้าสิริธรรมจักรวัติลกราชาธิราช หรือพระเจ้าติโลกราช รัชกาลที่ 11 แห่งราชวงศ์มังราย เป็นพระคาถาล้วนจำนวน 271 คาถา คัมภีร์นี้เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายในหมู่ชนชาวล้านนามาแต่โบราณกาล ทั้งพระสงฆ์ สามเณร และชาวบ้าน พากันสวดและฟังอุปาทสันติ เพื่อกลับความร้ายให้กลายเป็นความดี มีคำเล่าว่า สมัยที่ท่านแต่งอุปาทสันตินั้น ที่เชียงใหม่มีโจรผู้ร้ายและคนอันธพาลชุกชุมผิดปกติ มีเหตุร้ายและสิ่งกระทบกระเทือนอยู่เสมอ พระมหาเถระศีลวังสะ จึงให้พระสงฆ์ สามเณร และประชาชน พากันสวดและฟังอุปาทสันติ เพื่อสงบเหตุร้ายทั้งมวลที่เกิดขึ้นในเมือง คณะสงฆ์วัดราชผาติการาม กรุงเทพมหานคร ได้นำบทสวดอุปาทสันติคาถา สวดถวาย แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช เนื่องในวโรกาสฉลองกาญจนาภิเษกเป็นครั้งแรก ณ เสนาสนะป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์ อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนคนไทยทุกท่าน ได้ร่วมกันสวดพระคาถานี้ ถวายเป็นราชสักการะบูชา แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสอันเป็นมหามงคลครั้งนี้ และเพื่อยังความสุขสงบอันยิ่งใหญ่ให้แก่แผ่นดิน เพื่อความสงบระงับจากภัยพิบัติทั้งปวง และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ครอบครัว หมู่คณะ ชาวไทย และชาวโลกทั้งมวล Sarajjaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narindaṃ, parittānubhāvo sadā rakkhatūti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sududdhaso ayaṃ dhammo lokassaṃ jinadesito, mahāsantikaro loke sabbasampattidāyako, sabbupaddūpasamano bhūtayakkhanivāraṇo, akālamaccu samano sokarogavināsano, paracakkapamaddano rañño vijayavaḍḍhano, sabbānintaharo santo dhammaṃ vakkhāmi buddhato. Vatthuttayassa yo yattha saṃvaṇṇeti guṇuttame, tassa tattha sukhā lokaya sotthi yo hoti sabbadā. Taṇhaṅkaro mahāvīro sabbalokānukampako, anantasaṃsāragamano sabbakammasato sadā sabbabhibhū sabbavidū sabbadevaгаruttamo sabbāsavaparikkhiṇo sadā sotthiṃ karotu no. Varalakkhaṇasampanno medhaṅkaro mahāmuni jutindharo mahāsiri suvaṇṇagirisannibho dibbarūpo mahākāyo mahānātho mahabbalo mahākāruṇiko satthā mahāsantiṃ karotu no. Mahāmohatamaṃ hantvā yo nātho saraṇaṃ garo devādevamanussānaṃ lokānañca hitaṃ karo. Byāmappabhābhirucito nigrodhaparimandalo nigrodhapakkhābhibhūto sadā sotthiṃ karotu no. Asītyratanopeto dīpaṅkaro mahāmunipabhāni ddhāvate sthāne dvādasayojane vassasatasahassanī tatvā loke vināyako lokālo kataro satthā sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsītihatthūpeto koṇḍañño nāma nāyako sabbadhammehi asamo sabbapāramītāgamo vassasatasahassāni āyu tassa mahesino. Mocetu so sabbabhayā sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsītiratnāni ācukkhāto jutindharo maṅgalo nāma sambuddho navuttisahassāyugo chabbaṇṇaraṃsiyo dasasahassalokadhātuyo balantā tassa cādenti esa sotthiṃ karotu no. Navuttiratanopeto sumano nāma nāyako kañcanācarasaṅkāso navuttisahassāyugo upeto buddhaguṇehi sabbasattahitesako karotu no. Mahāsantiṃ ārogayañca sukhaṃ sadā asītiratanopeto saddhisahassa āyugo revato nāma sambuddho sabbalokuttaro muni tassa sarīre nibbantā pabhāmālā anuttarā balantā yojane niccaṃ sadā so sotthiṃ karotu no. Sobhito nāma sambuddho navuttisahassāyugo saṃsārasāgare satte bahū moceti dukkhato. Atthapaññāsaratanaṃ accukkhāto mahāmuni obhāseti disā sabbā sadā sotthiṃ karotu no. Anomadassī sambuddho tejasī duratikkamo atthapaññāsaratano obhāsento sadevake nibbānapāpako loke vassasatasahassāyu karotu no. Mahāsantiṃ sukhitā ca mayaṃ sadā padumo nāma sambuddho lokajeṭṭho narāsabho atthapaññāsaratano ādicco va virocati vassasatasahassāni āyu tassa mahesino. Sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karotu no. Atthāsītiratanoppetho nārado sabbakāmado nirantaraṃ divārattiṃ yojanaṃ bharate pabhāṇavuti vassasahassāni datvā loke vināyako moceti dukkhato satte sopi sotthiṃ karotu no. Atthapaññāsaratano padumuttaro mahāmuni tassa pākatikāraṃsī bharanti dvādasa yojane vassasatasahassāni datvā loke matandado moceti bandhanā satte sopi pāletu no sadā. Atthāsītiratanāni accukkhato mahāmuni sumedho nāma sambuddho navuttisahassāyuko tassa pākatikāraṃsī bharanti yojanaṃ sadā pāletu no sadā. Buddho bhayehi vividhehi ca paññāsaratanuppeto sujāto nāma nāyako hemavaṇṇo mahāvīro mahādhammavinodano navuttivassasahassāni āyu tassa mahesino. Sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karotu no. Asītiratanuppeto piyadassī mahāmuni navuttivassasahassāni datvā lokagganāyako sopi sabbaguṇūpeto sabbalokasukhapado sabbadosaṃ vināsento sabbaṃ sotthiṃ karotu no. Asītiratanuppeto atthadassī narā kassapo vassasatasahassāni loke aṭṭhāsi nāyako. Tassa pākātikāraṃ bharanti yojanaṃ sadā nirantaraṃ divārattiṃ nātho sotthiṃ karotu no. Dhammadasī ca sambuddho asītyānubyañjanamukkhado atirojati tejena saddevā suramānusevā. Sattasahassāni datvā loke mahāyaso sabbasatte pamucceti byārakkatu no sadā. Siddhattho nāma sambuddho saddiratanamukkhado tibhavesotthijanako satassahassa āyuko saṃsārasāgarā loke santāretvā sadevake nibbāpesi ca so satthā sadā sotthiṃ karotu no. Saddiratanamubbeto tisso lokakkanāyako anūpamo asadisso atulo uttamo jino vassasatasahassāni āyu tassa mahesino. Ārogayañca mahāsukhaṃ hotu no tassa tejasā. Aṭṭhapaṇṇāsaratano buddho lokakkanāyako janambujjaṃ virodhento nibbāpento sadevake. Navuttivassasahassanī datvā loke mahāyaso uttaranto bahussatte sadā sotthiṃ karotu no. Asītiratanubbeto vipassī lokanāyako pabhānidhāvate tassa samantā sattayojane. Sopi devamanussānaṃ bandhanā parimocati asītisahassāyuko nātho sotthiṃ karotu no. Sattatīhatthamubbeto sikhī nāmesanāyako pabhānidhāvate tassa samantā yojanattaye. Sopi atulayo sambuddho sattatīsahassāyuko karotu no mahāsantiṃ. Sukhitā ca mayaṃ sadā Vessabhū nāma sambuddho hemarūpasamūpamo saddīratanamubbeto saddī ca sahassāyuko brahmadevamanussehī nāgāsuradijehī vā pūjitopi sadā nātho sadā sotthiṃ karotu no. Tālīsaratanubbeto Kakusandho mahāmuni tassa kāyāniccaraṇti pabhātavā dasayojane cattālīsasahassāni tassa āyu anuttaro karotu hotu so sadā nātho āyuṃ sukhaṃ balañca. No Konāgamanasambuddho tiṃsahatthasamagghato tiṃsavassasahassanī āyu tassa mahesino. Dhammāmatena tappetā devasaṅghaṃ surālaye mahītale ca janataṃ sadā sotthiṃ karotu no. Kassapo nāma sambuddho dhammarājā pabhaṅkaro vīsatihattamubbeto vīsasahassa āyuko anūpamo samasamo devasatthā anuttaro karotu no mahāsantiṃ ārogayañca jayaṃ sadā. Aṭṭhārasahattubbe tho gotamo sakyavaddhano sabbaññū sabbatilako sabbalokasukhappado sambuddho sabbadhammānaṃ pakehi bhāgayavāyuto vijjācaraṇasampanno sotthayārogayaṃ dadātu no. Abbhātītā ca sambuddhā anekasatakoṭiyo sabbalokamabbhiññāya sabbasattānukampino sabbaverabhayātītā sabbalokasukkhappadā sabbadosaṃvināsentā sabbasotथिṃ karontu no. Anāgate ca sambuddho metteyyo devapūjito mahiddhiko mahādevo mahāsantiṃ karotu no. Sabbe paccekasambuddhā nirodhajānako vidā nirālayā nirāsaṅkā appamayyā mahesayo dūrepi vinayye disvā sampattā taṃ khaṇena te sanditthikabale katvā sadā santiṃ karontu no. Svākkhātādisampanno dhammo sapariyātiko saṃsārasāgarāloke tāreti jinagocaro kilesajālaviddhaṃ sīvisuddho buddhasevito nibbānagamano santo sadā sotthiṃ karotu no. Sīlādiguṇasampanno saṅgho maggaphalē ṭhito jitindriyo jitapāpo dakkhiṇeyyo anuttaro anāsavo parisuddho nirāsāso bhavābhave nibbānagocaro santo sadā sotthiṃ karotu no. Aññātakoṇḍaññatthero raṭṭhaññūnaṃ aggo ahu dhammacakkābhisamayo sadā sotthiṃ karotu no. Vappatthero mahāpañño mahāsamavinodano mahāsantikaro loke mahāsantiṃ karotu no. Bhaddiyo bhaddasīlo ca dakkhiṇeyyo anuttaro lokattha carito thero sadā sotthiṃ karotu no. Mahānāmo mahāpañño mahādhammavidūsuto mahākhīṇāsavo thero ma mahāsantiṃ karotu no. Antacitthero mahāpañño jitamāro jitindriyo jitapaññattiko loke sadā sotthiṃ karotu no. Anupubbikathaṃ sutvā yaso ekaggamānaso aggadhammamanuppatto sotthā lokayaṃ dadātu no. Catuvātikā ca paññāsa therā gihisahāyakā patvāna paramaṃ santiṃ sadā sotthiṃ karontu no. Ye tiṃsabhajjavaggiyā rūpenāturavāṇṇino hīnāsavā va sībhūtā te karontu anāmayaṃ. Uruvelakassapo pi mahāparisānamuttamo ṭhāpito aggatthānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Yo naḍīkassapathero puññakkhetto anuttaro sasaṅgho sīlasampanno sadā sotthiṃ karotu no. Dhammapajjalito santo yo thero Khayāgassapo saṃyutto bhavaniddehe sadā sotthiṃ karotu no. Lokanāthaṃ ṭhapetvāna paññavantāna pāṇinaṃ paññāya Sāriputtassa kalaṃ nakkhathi sorasiṃ. Sāriputto mahāpañño paṭhamo aggasāvako dhammasenāpatī seṭṭho sadā sotthiṃ karotu no. Pādaṅgulikamāttena vejayantapakampano paṭhaviṃ mahatiṃ sabbaṃ samattho parivattituṃ. Moggallāno mahāthero dutiyo aggasāvako iddhimantānaṃ so aggo sadā sotthiṃ karotu no. Mahākassapatthero pi uddhaṭṭhajanakaṇṇipo duṭṭhaguṇagganikkitto tatiyo satthusāvako araññavāsābhirato paṃsukūladharo muni sugatassāsanadharo sadā sotthiṃ karotu no. Āpatti anāpattiyā te kicchāya kovido vinaye agganikkitto upāli satthuvaṇṇito vinaye pāramīpatto vinayaggocaro muni karotu no. Mahāsantiṃ suddhayā rogayaṃ dadātu no. Anuruddhamahāthero dibbacakkhu namuttamo ñātiseṭṭho bhagavato sotthayārogayaṃ dadātu no. Ujjākulikānaṃ aggo bhaddiyo susamāhito kāliko dāyaputto ca sadā sotthiṃ karotu no. Ānando buddhupaṭṭhāko saṅgīti sādhusammato bahusuto dhammadharo sadā sotthiṃ karotu no. Khemiro sirisampanno mahāsukhasamappito mahākhīṇāsavo jāto mahāsantiṃ karotu no. Garuvāsaṃvasitvāna pasanno buddhasāsane pakucārahataṃ patto sadā sotthiṃ karotu no. Kulapasādajanako kāludāyī mahiddhiko e etadakkhattito thero sadā sotthiṃ karotu no. Seṭṭho dhammagatthikānaṃ tiṇṇaṃ vedhanapārago puṇṇo mantāniyāputto thero sotthiṃ karotu no. Bhāradvājo mahāthero sīhanādānamuttamo ṭhāpito aggaṭthānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Saṅkhittabhāsitamatthaṃ vitthārena vijānako kaccāno bhavanisaneho thero sotthiṃ karotu no. Lakuṇḍabbhattiyo thero mañjusarānamuttamo ṭhāpito aggaṭthānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Araṇavihārinaṃ aggo dakkhiṇeyyo anuttaro subodhibhūtadhammanno thero sotthiṃ karotu no. Araññavāsinaṃ aggo revato khadiravaniyo vivekābhirato thero sadā sotthiṃ karotu no. Yāyīnaṃ uttamo thero gaṅgārevatanāmako samādhiñāṇakusalo sadā sotthiṃ karotu no. Soṇo ca koḷavīsopi āraddhavīriyānamuttamo pahitattho sadā thero sotthiṃ phāsuṃ karotu no. Kalyāṇavakaraṇānaṃ soṇo guṭikaṇṇopi ca aggotivaṇṇito thero sotthiṃ phāsuṃ karotu no. Lābhīnamuttamo thero sīvali iti vissuto sorato paccayādimhi sadā sotthiṃ karotu no. Saddādimuttānaṃ aggo vakkali iti nāmako pāmojja bahulo thero sadā sotthiṃ karotu no. Rāhulo buddhaputtopi sikkhākāmānamuttamo dāyādo sabbadhammesu mahāsantiṃ karotu no. Saddhāya pabbajitavāna ratthapālo parakkami etadagge-thito yeva sadā sotthiṃ karotu no. Kundaṭṭhāno mahāthero salākaṃ paṭhamaṃ gato ṭhāpito yeva ṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Paṭibhānavantānampi aggo tibuddhavaṇṇito vaṅgīso arahā seṭṭho sadā sotthiṃ karotu no. Samantapāsādikānaṃ aggaṭṭhānamhi ṭhāpito upaseno vaṅgantaputto sadā sotthiṃ karotu no. Dabbo mallaputto thero senāsanapaññāpako ṭhāpito aggaṭṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Pirindavacchasamaṇo devatānaṃ piyo ahu ṭhāpito aggaṭṭhānamhi sotthāya lokayaṃ dadātu no. Bāhiyyo dārucīriyo khippābhiññānamuttamo karotu no mahāsantiṃ ārogayañca jayaṃ sadā. Kumārakassapatthero cittakadhīnamuttamo micchāvitakkupacchedo sadā sotthiṃ karotu no. Paṭisambhidāpattānaṃ agga atthānaṃ viṭṭhapito kotthito arahā seṭṭho sadā sotthiṃ karotu no. Appabhādo mahāthero appabhādānamuttamo phākulo arahā jāto sadā sotthiṃ karotu no. Pubbenivāsavedīnaṃ akkotibuddhavaṇṇito sobhito nāma so thero sadā sotthiṃ karotu no. Mahākappinathero pi bhikkhu ovādako ahukusalo ovādadāne sadā sotthiṃ karotu no. Bhikkhuno vādadānaggho nandako iti vissuto pāletu no sadā thero sotthiṃ phāsuṃ karotu no. Indriyesu guttadvāro aggaṭṭhāne ṭhito ahu nandathero vasippatto sadā sotthiṃ karotu no. Tejodhātu kusalānaṃ aggaṭṭhānamhi ṭhapito sāgato nāma so thero sotthiṃ phāsuṃ karotu no. Saññāvivaṭṭakusalo padhāno bhāvanārato buddhasisso mahāpanto mahāsantiṃ karotu no. Cūlapanthakathero pi manomayāpi nimmito ṭhapito aggaṭṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Paṭibhānayyakānaṃ tu aggaṭṭhānamhi ṭhapito rāgo thero mahāsotthiṃ karotu no. Anāmayaṃ lokacīvaradharānaṃ bhikkhūnaṃ uttamo ahu moggallājamahāthero mahāsantiṃ karotu no. Vimalo vimalabhañño surūpo susamāhito rajo nalimpatikhande mahāsantiṃ karotu no. Dhammapālo mahāpālo mahādhammadharo yati mahākhīṇāsavo loke mahāsantiṃ karotu no. Cakkhupālo mahāthero padhāno sīlasaṃvuto pahitatto mahākāyo mahāsantiṃ karotu no. Sabbaverabhayātīto nārado āsavakkhayo mahāsantikaro loke sadā sotthiṃ karotu no. Buddhapūjāya nirato jinapatthiparāyano saddhammassavano thero sadā sotthiṃ karotu no. Pacchimabhavasampatto gotamo bhāvanārato rāgakkhayamanuppatto sadā sotthiṃ karotu no. Senāsanesu sappāyaṃ laddhā jhānaṃ samārabhi kotiko buddhajāyanto sadā sotthiṃ karotu no. Buddhe pasannamānaso subāhu pañjalīkato khīṇāsavo vasībhūto mahāsantiṃ karotu no. Vipassanāya pasutto vanniyo susamāhito sato jājīvanevāsī sadā sotthiṃ karotu no. Uttiyo vinayadharo atikkanto garāmare dhārento antimaṃ dehaṃ sadā sotthiṃ karotu no. Vimalo virajo callo jāto panthalaketunā bimbisāraddhajo thero sadā sotthiṃ karotu karoti no rāmā raññe vasitvāna bhāvento kusalaṃ bahuṃ yo khemamanuppaddo satthiyo santiṃ karoti no pubbe nivāsaṃ jānanto dibbacakkhu visodhano nāgito raragaṃ patto suddhayā roghayaṃ dadātu no pātimokkhamanuppaddo vijayo raññagocaro lābhālābhī tathā saṅsī sadā sotthiṃ karoti no taṇhājataṃ vijatetvā vaḍḍhetvāna vipassanaṃ saṅgharakkhito mahāthero mahāsantiṃ karoti no araññavāsābhirato pavanebhi samūhato dhammānaṃ pāramī patto uttaro pātu no bhayā pubbe puññāni katvāna pubbayogaṃ samārabhi usabho rahataṃ patto sadā sotthiṃ karoti no samāpattisamāpanno carabhiñño mahiddhiko sivako buddhajāyanto sadā sotthiṃ karoti no sattāriyathano thero dhaniyo dhammasāgaro vantasaṃsāragamano sadā sotthiṃ karoti no pañcakkhandhe pariññāya bhāvayitvāna nibbutiṃ patvāna paramaṃ santiṃ ghosiyo pātu no bhayā upanissayasampanno ujjayo buddhamāmako lokattha pasutto thero sadā sotthiṃ karoti no buddhapasādasampanno pabbajī jinasāsane sañjayo nāma so thero sadā sotthiṃ karoti no mārañjayo mahāthero rāmaneyyo mahiddhiko nibbānaninnacitto so sadā sotthiṃ karoti no ubho pāpañca puññañca vītivatto anāsavo vīrathero rahappatto sadā sotthiṃ karoti no puṇṇamāsamahāthero paṃsukūladharo yati pubbakiccavidhiṃ katvā mahāsantiṃ karoti no pañcajiṇṇo pañcajaho pañcacuttaribhāvano pañcasaṅghātiko thero sadā sotthiṃ karoti no pubbe rāgaṃ vicārento jinapañciparāyano meladdasīso vaṃsadharo sadā sotthiṃ karoti no pañcuppannāni abhayonikanti natthi jīvite ajito so mahāthero mahāsantiṃ karoti no vivaṭṭanissaye puññe katvā sambuddhapaṭimā kullathero rahappatto mahāsantiṃ karoti no vipassī dhammadāyādo thero nigrodhanāmako nibbānāgamasantiṭṭho sadā santiṃ karoti no tisso vijjā anuppatto sugandho nāma so rahā sabbapāpaparikkhīṇo sadā sotthiṃ karoti no nandiyo saddhāsampanno jitakaleso mahāthero abhiññāpāramīpatto sadā sotthiṃ karoti no kilesā jhāpitā yena jitadhammaratena so dhammāra puttavimalo sadā sotthiṃ karotu no devalokamanussēsu anubuddhavā vibhūtiyo. Tissatthero mahābhūto mahāsantiṃ karotu no suvimutto mahānāgo tīhivaṅkehi muttako sumaṅgalo mahāthero mahāsantiṃ karotu no nirakkaro nirāsāso malagīravissodhano vivekābhirato gutto sadā sotthiṃ karotu no pavivekamanoppatto girimānandanāmako bhāvento kusale dhamme sadā sotthiṃ karotu no buddhasāsanamāraddho samiddhibhāvanārato samiddhiguṇasampanno sadā sotthiṃ karotu no ārādhitajino santo jotithero mahārahā vimutto sabbasaṃsārā sadā sotthiṃ karotu no senāsanāni pantāni sevanto jhānamārabhijarabhiñño mahācunto sadā sotthiṃ karotu no channathero sahajāto sunanto jinasāsanaṃ yogakhemamanupatto sadā sotthiṃ karotu no metthiyo buddhuppaṭṭhāko jinapaṭiparāyaṇo micchāvitakkupacchedo sadā sotthiṃ karotu no upavāno mahāthero mahākāyo mahārahā mahiddhiko mahātejo sadā sotthiṃ karotu no saṅkicco coradamano sabbasaṃyojanakkhayo pāletu no sabbabhayā sotthayārogyaṃ dadātu no pahapayākaraṇe ceko mettājānarato yati sopāko pāyasampanno sadā sotthiṃ karotu no khettasampattisampatto vaḍḍhamāno va sotthinā sumano arahā jāto sadā sotthiṃ karotu no piyo devamanussānaṃ sānuthero bahussuto mettāyaītamokhāti sadā sotthiṃ karotu no yo ca pubbe kataṃ pāpaṃ kusalenābhidhīyati aṅgulimālo so thero sadā sotthiṃ karotu no vipassanādhurā yepi therā samatthayānikā khīṇāsavā mahātejā mahātamavinodana jhānikā jhānikā yepi dhammābhisamayādayo sabbe sotthiṃ sadā dentu jayamārogyamāyu no rattaññūnaṃ bhikkhunīnaṃ gotamī jinamātucchādapitā aggatthānamhi sadā sotthiṃ karotu no mahāpaññānamaggatthā khemā therī tipākatā sāvikā buddhaseṭṭhassa sadā sotthiṃ karotu no therī uppalavanā ca iddhimantīnamuttama sāvikā buddhaseṭṭhassa sadā sotthiṃ karotu no vinayadharīnaṃ aggappattācārā tivissutā thapitā aggatthānamhi sadā sotthiṃ karotu no dhammakkhatikappavarā dhammadinnādināmikā thapitā aggatthānamhi sadā sotthiṃ karotu no jhāyikānaṃ bhikkhunīnaṃ nandā therīti nāme sā aggaṭṭhāne ṭhitā ahusadā sotthiṃ karotu no āraddhavīriyānaṃ. Aggā Soṇā therīti nāmikā ṭhāpitā tattha dānamhi sadā sotthiṃ karotu no dibbacakkhuṃ. Aggā Bahuḷā iti vikkhutā visuddhanayanā sāpi sadā sotthiṃ karotu no kuṇḍalakesī bhikkhunī khippābhiññānamuttama ṭhāpitā yeva dānamhi sadā sotthiṃ karotu no therī bhaddakāpilā nikkhuppajātimanussarī tāsaṃ yeva bhikkhunīnaṃ aggā sotthiṃ karotu no therī tupaṭṭhakacānāmahābhiññānamuttama jinena sukhadukkhaṃ sā sadā sotthiṃ karotu no rūkhacīvaradhārīnaṃ. Aggā Kisāpi Gotamī ṭhāpitā aggaṭṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no siṅghāḷamātā bhikkhunī sattātimuttānamuttama karotu no mahāsantiṃ ārogayañca sukhaṃ sadā. Aññā bhikkhuniyo sabbā nānāguṇakārā bahū pālentu no sabbabhayā sokarogādisambhavā sotāpannādayo sekkhā saddhā paññāsīlādhikā bhāgaso kalesadahānā sadā sotthiṃ karotu no sumano sumanacalo aravālerapattako campeyyo mucalindo ca kambalo bhujagissaro kālanāgo mahākālo saṅghapālo mahodaro maṇikantho maṇiakkhinandanāgo panandako varuṇo dhataraṭṭho ca kuṅkuvilo palālako citranāgo mahāvīro ca byāputto ca vāsukī kaṇhāgotamo bhujagindo aggidumasikho tathā cūlodaro ahiccatto nāgā erāpathādayo āsīvisā goravisāye sabbe nayanāvudhā jaladdhā vā thaladdhā vā pabbateyyā nadījalā karontu no mahāsotthiṃ āyumārogiyaṃ sadā. Nicchāmataṇhikā petā ususattijalomagā maṃsapiṇḍādayo petā petāvemānikādayo pālentu no sabbabhayā sadā te sukhino sadā. Ye pahārādasamparāyā surakkhanā ca ye vepacittā surakkhanā candāsurakkhanādayo sabbe te mahātejā bhūtayakkhanivāraṇā karontu no mahāsotthiṃ ārogayañca jayaṃ sadā. Ye yakkhā sattasahassā bhummā kāpilavatthuka iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino sabbe tisaraṇayakkha mahesakkha jutindharā karontu no mahāsotthiṃ ārogayañca jayaṃ sadā. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino buddhapūjāya niratā sadā sotthiṃ karontu no sātāgirātisahassā yakkhā nīlādivaṇṇino nānāpapāyasampannā sadā sotthiṃ karontu no. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto va vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ sadā sotthiṃ karontु no. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, so yakkhehi parivāro sadā sotthiṃ karotu no. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, so rājā saha puttehi sadā sotthiṃ karotu no. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, virūḷho saha puttehi sadā sotthiṃ karotu no. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, virūpakkho saputtehi sadā sotthiṃ karotu no. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, kuvero saha puttehi sadā sotthiṃ karotu no. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu sadā sotthiṃ karontu no. Tesaṃ māyāvino dāsā āguṃ vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭucca viṭuṭo saha candano, kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca panādo, opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janesabho, varo pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā, ete caññe ca rājāno gandhabbā ca mahabbalā, modamānā sadā sotthiṃ no karontu anāmayaṃ. Mahantā nāgasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā cāpi merupātasitā balā, yāmunā dhataraṭṭhā ca sabbe nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo no karontu anāmayaṃ. Mahiddhikā supaṇṇā ye nāgarāje mahabbale, gahetvā jinagete vappakkhantiṃ tuṇhābhe balā, te buddhasaraṇā sabbe sotthiṃ karontu no sadā. Paṭhavyāpo ca tejo ca vāyo devā mahiddhikā, upacārena nibbhattā sadā sotthiṃ karontu no. Varuṇā vāraṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇikā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Paṇṇarasoyojana yāme vimāne ratanamaye, ṭhito tame vihatvāna suriyo sotthiṃ karotu no. Cando sītakaro loke pabhāyuccarito dayo, mahantakāraviddhaṃ sī sadā sotthiṃ karotu no. Veṇḍū ca sahasī devā asamā ca duve yamā, Subrahmā candassūpanisā devā devāsūriyanissitā buddhassa māmakā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Nakkhattāni purakkhatvā devā mandavalāhakā sakko purindado seṭṭho sadā sotthiṃ karontu no. Mahantā sahabhū devā jalamaggisikhāriva ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā sūleyyarucirā devā devāvāsavanesino dasete dasadhā kāyā sadā sotthiṃ karontu no. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā khiḍḍāpadūsikā devā devāmanopadūsikā athāpi harayo devā devālohitavāsino pāragā mahāpāragā sabbe devā yasassino dasete dasadhā kāyā sadā sotthiṃ karontu no. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino thanayaṃ āga pajjunno yo disā savivassati dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā jinadānā sadā sotthiṃ karontu no. Lokadhātu sahassesu satasaveva samantato devādayo pāṇagaṇā sadā sotthiṃ karontu no. Khemiyā kaṭṭhakāyā ca jotināmā mahiddhikā lambitakā lāmaseṭṭhā sadā sotthiṃ karontu no. Chalattā ca kalatthaññe devā kāsatthakādayo yakkhagandhabbakumbhaṇḍā pisācā ye mahoragā metacittā ca sabbe te sotthiṃ phāsuṃ karontu no. Tāvatiṃsā ca ye devā yāmā devā mahiddhikā tusitā ca mahādevā nimmānaratino mārā vasavattī suratino sabbe devā savāsavā buddhapūjāya niratā sadā sotthiṃ karontu no. Brahmānupārisajjā ca ye ca brahmapurohitā mahābrahmā ca sabbe te paṭhamajjhānasandhino mettāvihārino santā sambuddhassa parāyanā karontu no mahāsotthiṃ. Sekkhā sekkhaputhujjanā parittābhappamāṇābhā brahmā cābhassarā tathā buddhapūjāya niratā dutiyajjhānasandhino mettākaruṇikā sabbe sabbasattahitesino karontu no mahāsantiṃ sotthimārogyamāyuvaṃ. Parittasubhā brahmāno appamāṇasubhā ca ye subhakiṇhā ca brahmāno tatiyajjhānasandhino pabhāya pharaṇā loke buddhajānaratā sadā ahiṃsā sabbasattesu sadā santiṃ karontu no. Vehapphalāpi brahmāno catutthajjhānasandhino sekkhaputhujjanā sekkhā sadā santiṃ karontu no. Sampattiyā nahāyanti brahmāno jina sāvakā avihā nāmakā sabbe sadā santiṃ karontu no. Atappā nāma brahmā no catuddajjhānasantino brahmavihārikā sabbe sotthiṃ phāsuṃ karontu no. Sudassā nāma brahmā no virūpā jhānabodhino apuṇāgamanā kāme santiṃ phāsuṃ karontu no. Brahmavihārasampannā jinapañciparāyanā brahmā no sudassī nāma sadā sotthiṃ karontu no. Akaniṭṭhā ca brahmā no jeṭṭhā sabbaguṇehi ca pahīnabhavanissenehā sadā sotthiṃ karontu no. Paṭhamārūpabrahmā no sabbarūpavirāgino jinapañciratā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Dutiyārūpabrahmā no heṭṭhā jhānavirāgino jinapañciratā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Tatiyārūpabrahmā no heṭṭhā jhānavirāgino jinapañciratā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Catutthārūpabrahmā no heṭṭhā jhānavirāgino jinapañciratā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Vedehe paramo yāne jambudīpe purumhi ca devayakkhapisācehi saddhiṃ vicchādharādayo ākāsaṭṭhā ca brahmā no jalaṭṭhā cantalikkhaja dvipadādayo ye sattā sadā sotthiṃ karontu no. Mārasenavighātassa jinassa supajāyino tejobalena mahatā sadā maṅgalamātu no. Nānāguṇavicittassa rūpakāyassa satthuno sabbadevamanussānaṃ mārabandhavimocino mettābalena mahatā sadā maṅgalamātu no. Sabbaññutātikāyassa dhammakāyassa satthuno cakkhādayagocarasāpi gocarasseva bhūriyā tejobalena mahatā sabbamaṅgalamātu no. Rūpakāyassa disassa nimittassa mahesino dhammassa vatthu no sagge devānaṃ sugatāpati tejobalena mahatā sadā maṅgalamātu no. Sikkhitavā mānuse deve mocayitvā sadevake saṅghāre pajahantassa nibbutassa mahesino mahantenānubhāvena sabbamaṅgalamātu no. Caturāsītisahassadhammakkhandhassa tejasā navaṅgasāsanassapi navalokuttaras-sa ca sabbapāpapavāhena sabbamaṅgalamātu no. Mahato'riyasaṅghassa puññakkhettassa tātino pahīnasabbapāpassa sīlādikhandhadhārino mahātejānubhāvena sabbamaṅgalamātu no. Pātāle bhūtalākāse devayakkhapisācakā vicchādharā ca gandhabbā nāgakumbhaṇḍarakkhasā sabbe samānubhāvena sabbamaṅgalamātu no. Iccevamuppāttasantiṃ yo vadeyya suneyyavā vijeyya sabbapāpāni vuḍḍhattañca bhavissati. Sotthi kāmo labhe so labheyya, yoṃ puttakāmo labhe sutena tassa rogā baddhenti vātapitādisambhavā. Akālamaraṇaṃ natthi, na devo visamo sare, na cūpāsabhayaṃ tassa nopipāsabhayaṃ tathā, nassanti dunnimittāni pāpakammātitāni ca, dīghamāyu mahāsotthim ārogayañca sadā bhave. Yo sutvāpi mahāsantiṃ saṅgāmaṃ pavise naro, vijaye verino sabbena saddehayabhi bhūyate, sabbadā labhate pītiṃ vipattiṃ nāvagahati, rogehi nābhibhūyate, savatthūhi vivaḍḍhate. Yatra desevako va kabbhaṇḍkārakkhasādayo, uppādasandiko sena sabbe tatta samantite. Yamo disvate santiṃ sajīvañcāpayajīvitaṃ, so muccate mahādukkha pappoti sugatiṃ sadā. Devaṭṭhāne nagare vā niccamuppādasantiyā, pālakā devarājāno te ca sirīvivaḍḍhanā, paṭhabyāpādi sañjātā uppādā cantalikkajā, iddhādijanituppādā pāpakammasamuttitā, sabbuppādā vinassanti te ca suppādasantiyā. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. อานุภาพของอุปปาตสันติ ผู้ใดสวดหรือฟังอุปปาตสันติ อันกล่าวแล้วด้วยประการฉะนี้ บุคคลนั้นจะพึงชนะจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง จักเจริญด้วยคุณห้าประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ และปฏิภาณ ความวิบัติย่อมไม่มาแผ้วพาน ย่อมได้รับความอิ่มใจในการทุกเมื่อ ยาพิษและศาสตราวุธย่อมไม่กล้ำกราย ย่อมชนะข้าศึกทั้งมวล โรคาพยาธิย่อมไม่เบียดเบียน ย่อมเจริญด้วยทรัพย์ศฤงคาร ภัยจากมนุษย์ อมนุษย์ และสัตว์ร้ายน้อยใหญ่ ย่อมสงบไปด้วยเสียงแห่งการสวดอุปปาตสันติ ผู้ที่สวดอุปปาตสันติแล้ว อุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับไปก็ดี ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี จะช่วยให้เขาเหล่านั้นพ้นจากมหันตทุกข์ ย่อมเข้าถึงสุขในการทุกเมื่อ ทวยเทพเทวดาทั้งหลาย ท้าวพระยามหากษัตริย์ทั้งหลาย จักเป็นผู้เจริญด้วยเดชและสิริมงคล ด้วยกริตยานุภาพแห่งพระคาถาอุปปาตสันติ เหตุร้ายอันเกิดจากภัยธรรมชาติ มีแผ่นดินไหวและน้ำท่วมเป็นต้น เหตุร้ายอันเกิดจากฟากฟ้า เหตุร้ายอันเกิดจากสุริยุปราคา จันทรุปราคา เหตุร้ายอันเกิดจากบาปกรรม เหตุร้ายทั้งปวง จักพินาศไปด้วยเดชแห่งอุปปาตสันติ บทสวดมนต์มหาเมตตาครอบจักรวาล เมตตาพรหมวิหารภาวนา หรือเมตตาใหญ่ จัดทำโดยพุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ sopāte sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hotu, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhavo cetovimutti āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Atthi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Katīhākārehi anodhiso pharaṇā mettā vimutti. Katīhākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katīhākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Dasahākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Katame pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbe sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Ime pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbe itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Ime sattahākārehi odhiso pharaṇā mettācetovimutti. Katame dasahākārehi disā pharaṇā mettācetovimutti. Sabbe puratthimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pubbe heṭṭhimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya puggalā dukkalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā puratthimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā pacchimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uttarāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā dakkhiṇāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā puratthimāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā pacchimāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uttarāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe sabbā dakkhiṇāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā heṭṭhimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uparimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā